Hey guys, welcome back to my channel. My name is Eden. I do cleaning and organizing videos. Today's video is very, very exciting because I will share with you how I save money from my furnitures for the new house. I hope you're gonna like this video. Thank you so much for watching. ዝኸበርክን ኣሕዋተይ፣ እንኳዕ ደሓን መጻኽን። ሎማዓንቲ ከዓኒ ኣብ ፍልይ ዝበለት ፕሮግራም እየ ሒዘልክን ቀሪበ ዘለኹ። ንሱ ከዓኒ ከመይ ገይረ እየ ካብ ፈርኒቸር ናይ ገዛ ገንዘብ ሴቭ ከም ዝገበርኩ ምሳኻትክን ሼር ክገብር እየ። ክትፈትዎ እዚ ቪድዮ ከዓ ተስፋ ገብር። My old house was totally brown zim. 2006 ኢና እዚ ገዛና ኣረጊት ማለት እዩ ቢልድ ጌርና ነርና። ድሕር ኩሉ ነገር ኣብኡ ዝነበረ ማሮን እዩ ማለት እዩ ነይሩ። ሽዑ ፋሽን ከምኡ እዩ ነይሩ። ሶ እቲ ማሮን ኣቑሑት ምስቲ ሓድሽ ገዛናስ ወላ ሓንቲ ምርኻብ ዘይብሉ ኮይኑ በቃ። ኣነ ካብ ቀደመይ ጻዕዳ ክሽነ ብጣዕሚ እየ ዝፈቱ። ሶ ጻዕዳ ጌርና ሰሪሕናዮ እዚ ናይ ሕጂ ማለት እዩ። I do love white kitchen, so I did make it white, this new house. So I decided to give a makeover to my brown furnitures. ድሓር ሓሳብ መፂለይ ማለት እዩ፣ ዋይ ሜክ ኦቨር ደይገብሮ ዝቑሑት ኢለ ሜክ ኦቨር ገይረዮ ማለት እዩ። ድሓር ካብ ምግዛእ ድሒነ። መጀመርያ በዚኣ ጣውላ ናይ ማእኸል ጀሚረ ማለት እዩ። First I start with the coffee table. First I started by spray paint silver metallic to the copper rails. መጀመርያ ክጅምር ከለኹ ነዚ ሬል ኩፐር ነበረ ሲልቨር ሜታሊክ ጽቡቕ ሻይኒ ዝኾነ ስፕሬይ ገይረ ኣለኸዮ። ሶሪ ኣይቀዳሕክዎን፣ ምኽንያቱ እቲ ስፕሬይ ሕማቕ እዩ ንካሜራ። Then I start chalk paint the table. The great thing about chalk paint is you don't need to primer or anything. You just give it like two nice coats. That's about it. መሊሳ ከዓኒ ቾክ ፔይንት ገይረ ነቲ ጣውላ ክለኽዮ ጀሚረ። ናይ ቾክ ፔይንት ጽቡቕ ነገር ደሎ ፕራይሜር ገለ መለታት ኣይድለየካን እዩ፣ ስኢልካ ኢኻ ትለኽዮ። ክልተ ጽቡቕ ጌርካ ክልተ ግዜ ተለኺኻዮ በቃ ወላ ሓንቲ ነገር ኣይድለየካን እዩ። Chalk paint is a little bit pricey, but it's worth it than buying another furniture. እቲ ቾክ ፔይንት እኳ ሕሱር ኣይኮነን። ነዚኣ ደይ ትጠቀም ንእሽተይ 41 ዶላር እየ ሂበላ፣ ግን የዋጻካ እዩ ካብ ኣቑሑት መዓት ትገዝእ ንዕኡ ከተዕርዮ ይሓይሽ። እዚ ኩሉ ማተርያል ዝተጠቐምኩሉ ኣብቲ ናይ ዲስክሪፕሽን ባክስ ኣብኡ ፖስት ክገብረልኩም እየ። Everything I use in this video, I will post it for you on the description box. When it dried, I gave it another coat, and it seems like dry right now, so I'm gonna go ahead and wax it. ካልኣይ ኮት ጽቡቅ ገይረ ኣለኸዮ ማለት እዩ። ጽቡቅ መጺለይ። ሕጂ ዋክስ ኣሎ ናቱ ዝልከይ ብላዕሊ ከምዚ ሎሽን ማለት እዩ። ከምኡ ገብረለይ ምስ ነቐጸ። I am using sealing wax to seal the paint. መሊሰ ከዓኒ እዚ ሲሊንግ ዋክስ ትሪኦ ዘለኽን ብኡ ገይረ ወልዊለዮ ነቲ ጣውላ፣ ምኽንያቱ ነቲ ፔይንት ይሓትሞ ማለት እዩ። ሶ ማይ ተፈሲስዎ ወይ ከዓ ፀሓይ ወይ ገለ ኣይቅረፍን እዩ። ጽቡቅ ጌርካ ከም ሎሽን ኢድካ ትለኽዮ፣ ጽቡቅ ጌርካ ክትለኽዮ ኣለካ። I'm not lying to you. This table looks like I just purchased it from a store. ብዘይ ሓሶት እየ ድብለክን ዘለኹ፣ ለኸይ ምስ ወዳእኩ ገሪሙኒ ንባዕለይ። ጣውላ ስኒ ሓድሽ ካብ ዱካን ዝገዛእካዮ እዩ ዝመስል። This is my gorgeous table. በቃ ዝጸበቐት ሓድሽ ቴብል ኮይኑለይ ማለት እዩ። መሊሰ ከዓ ነዚኣ መስትያት ከዓኒ ስፕሬይ ፔንት ገይረ ከዓ ሲልቨር ለኸያ። And then I spray paint my old mirror. Out of all my furnitures, the hardest one, those ones, because it took me about a week, because I did it inside the house. እዚአን ዝተት ኣቑሑት እዚአን ከዓኒ ዳርጋ 7 መዓልቲ ወሲደናለይ፣ ምኽንያቱ ኣብ ውሽጢ ገዛ ኮይነ እየ ለኸዮ፣ ሶ ክሳዕ ዝነቅጽሲ ብጣዕሚ ግዜ ወሲዱለይ። ብዝኾነ ግን ብጣዕሚ ጽቡቕ መጺኡለይ፣ ናይ ብሓቂ ፈትየን ማለት እዩ። I do have a full video for the lamp. I will post it on the description box for you. ናይዛ ላምፕ እኮ ከመይ ገይረ ከም ዝለኸኽዋ ምልእቲ ቪድዮ ኣለሃኒ፣ ፖስት ክገብረልክን እየ ኣብቲ ዲስክሪፕሽን ቦክስ። And this table is, I found it on the garage sale outside for $24. And me and my son, we pick it up and then I painted it. It came out to be perfect desk, and I will share with you how I paint it. እዚኣ ከዓኒ እንዳሓለፍኩ መገዲ ከለኹስ ኣብ ጋራጅ ሴል ረኺበያ፣ 24 ቅርሺ እያ ነይራ። ድሓር ካብኡ ምፅኤ ኣፅርየ ለኸያ ማለት እዩ፣ ጥዑይ ገይረ። ናይ ብሓቂ ከዓ ካብተን ድፈትወን ኣቑሑት ሓንቲ ማለት እያ። ብጣዕሚ ረዚን እዩ። ከምዚ ብሓድሹ ክትገዝኦስ ዳርጋ 500 እዩ ዝውዳእልካ ኣብዚ ዓዲ ማለት እዩ፣ እዚ ዘለናዮ። ክትፈትዋ እዛ ቪድዮ ከዓ ተስፋ ገብር። First, I clean it very well and then I painted it with white high gloss paint, and then I add a chalk paint on the top and I wax it. መጀመርያ ጽቡቅ ገይረ ኣጽርየ ሓጺበዮ በረኪና ገይረ። ድሓር ምስ ነቐጸ በዚ ጻዕዳ ሃይ ግሎስ ፔንት ጽቡቅ ገይረ ለኸዮ ብምሉእ ማለት እዩ፣ ውሽጢ እንደገን። ዳሕራይ ብላዕሊ ቾክ ፔንት ገይረ ዋክስ ገይረዮ። I gave it a nice two coats of paint, and then the third one is chalk paint. It took me about couple of days. ምስ ለኸኽዎ ዳሕራይ ካልኣይ ኮት ከዓኒ ጽቡቅ ገይረ ከዓ መሊሰ ደጊመዮ። ድሕሪ ኣብ ሳልሳይ እየ ቾክ ፔንት ገይረሉ። እቲ ሃይ ግሎስ ሻይኒ ሻይኒ ስለ ዝኾነ ዳስ ዋይ ቾክ ፔንት ብላዕሊ ገይረሉ። ቱ ማች ክስታይ ኮይኑ ብርቕሪቕ ኢሉ። The high gloss paint is very very shiny and I did not like it. That's why I did put one coat of chalk paint and then I wax it with the sealing wax. This is how the desk turned out to be. I love it. It looks new. በቃ ከምዚ ትሪኦ ዘለኽን ሓድሽ ዴስክ መሲሉለይ ማለት እዩ። ናይ ብሓቂ እየ ድፈትዋ እዚኣ ዴስክ እዚኣ፣ ረዚን ዴስክ እዩ። እንደገና ከዓኒ እዚ ሳሎነይ ከዓ ሓድሽ መሲሉ ማለት እዩ፣ ብቁሩብ ገንዘብ ማለት እዩ። So ፈቲኽንኦ ክትኮና ተስፋ ገብር። And with a little money that I make over my furniture and it looks new, and with my house decor it looks beautiful and I love it so much. ብኸምዚ ገይረ ብዙሕ ገንዘብ ሴቭ ገይረ ማለት እዩ፣ ካብ ኣቑሑት ካብ ሓድሽ ምግዛእ ድሒነ። ፈቲኽንኦ ክትኮና ተስፋ ገብር። I save thousands of dollars instead of buying new furnitures. I just use what I have and I just upgrade them. This is it for today, guys. I hope you enjoyed it. I'll see you in the next one. የቐንየለይ ኣሕዋተይ፣ ፈቲኽንኦ ክትኮና ከዓ ተስፋ ይገብር። I hope you enjoyed this video, guys. I will see you in the next one. Do not forget to subscribe and like and share. የቐንየለይ ኣሕዋተይ፣ ሳብስክራይብ፣ ላይክ፣ ሼር ከዓኒ ኣይትሕመቑ ኢኹም። ኩላትኩም ሼር ግበርዎ ኢኹም እዚ ቪድዮና፣ ሳፖርት ግበሩና። የቐንየልና።